Һаумыһығыҙ, балалар. Сәлем, ҡыҙҙар, малайҙар. Миндеғайын апай, бөгөн һеҙ беҙгә ниндәй әкиәт һөйләйһегеҙ? Бөгөн мин «Ҡарға ни өсөн исемен әйтеп бөтөрмәй» исемле башҡорт халыҡ әкиәтен һөйләйем. Ҡарға ни өсөн исемен әйтеп бөтөрмәй? Берҙән бер көндө ҡарға менән кәкүк осраша. Улар бер-береһенең хәл-әхвәлдәрен һорашалар. Кәкүк ҡарға менән хушлашып, үҙ юлына китә. Ул бер ағасҡа барып ҡуна ла, матур итеп ҡарға быны ишетеп ҡала ла, көнләшеп ҡуя. Мин кәкүк кеүек үҙ исемемде әйтеп ҡысҡырырға булдыра алмайым ни. Минең тауышым да көр, тыным да матур. Ҡарға, ҡарға, ҡарға. Бер көндө ҡарға аҙыҡ эҙләп йөрөгәндә, бер турғайҙы эләктереп ала ла, ауыҙына ҡаба. Шул саҡ турғай үтенә башлай. Мин барыбер үләм инде. Шулай да исемеңде белеп ҡалайым. Һин миңә үҙ исемеңде әйтсе, зинһар. Ҡарға суҡыштарын ҡыҫып ҡына: Минең ҡолаҡтарым бик бәләкәй, ишетелмәй. Ҡысҡырыбыраҡ әйтсе, зинһар. Ҡарға! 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 Шуны ғына көтөп торған турғай ҡарға ауыҙынан осоп сығып та киткән. Ҡарға уны ҡыуып ҡараған, ләкин яңынан эләктерә алмаған. Шулай итеп, турғай үлемдән ҡотолған. Ә ҡарға үҙенең исемен әйткәнгә бик ныҡ үкенгән. Шунан һуң ул үҙ исемен бер ваҡытта ла тулыһынса әйтмәй икән. Ҡар тип кенә йөрөй икән. Вәт ҡыҙыҡ әкиәт миңә оҡшаны. Әйҙә, хәҙер хушлашайыҡ. Һау булығыҙ. Тыныс йоҡо.